FM, Falam FM, Radio, Falam FM, Radio. Falam FM Radio. Falam FM thazaang a ra petu duhdawtmi nu le pa le nau pawl, Falam FM ihsin nan kutnem ka lo kai sal. Keimah cu Mai Van Nei Par ka si. Tui ka ngaitlang dingmi cu Savom le Khuai timi thulu a si ding. Savom le Khuai. Voikhat cu a cak zet le a tum zetmi savom pakhat cu tupi sungah ramhrang dingin a pok. A feh vivo ih rinlopi ah thingtumpi kawhor sung ihsin hnang hnuahhno thil rung luang kha a hmu. A hun liak cu thaw le thlum hi a ti tuk rori a si ko. Khawh hna thiam loin a hun liak deuhdeuh. Cutin a khuaibu a hun tong ngah ih khuai pakhat in a hnar ah a rak hen. Na a ti pam. A thinheng phah in savom cu a khuai thlar cu a kut in a hun huak thlak thluh. Khuai pawl cu an zatein a suk a so ah an her aw luih lo ih thinṭeu in savom cu, "Nangmah maw kan inn le lo siatsuah sak?" tiah a zim ciamco ih a hnar, a mitkil, a hmur tivek pawl ah an hen hluaihlo ciamco. Savom cu awloksong mangbang vansang in a um ih a thak le na tuar loin lungto parah a tat aw. Netabik ah a tuar nawn lo ih a thinsa thawn a tin saupi cu a hun suah ih a hna, a hnar le a mit pawl cu a kheuh ciamco nain a thak sinsin ih napi a hun huat hluamhli ih an hlik aw luai lo. Cutiin tuar loin tidai sungah a dawp dumdo ih a rei hlanah a thi ih tipar ah cun phuan luang loin an sar. A derthawm zet le a fate zet hman an lungrual ih an fingkhawm awk a si ahcun mi lehrulnak ah a cak zetmi an si thei ko ti a fiangter. A ngaitu nan zate parah lungawi.